stani, čekaj, halo, ko zove stalno, halo. Halo, dobro večer. Ajde, Večer, Iva. Ma imam jedno pitanje za Johna Volana. ajde, pucaj. Zanima me šta John Volan kaže na ove prosvjede koji su Srbi napravili zato što Novaka nisu pustili u Australiju. Pa znaš šta, vidiš da smo se ujedinili svi, kužiš, ja sam dosta popratio tu temu, dosta sam informiran i sam sam bio u Australiji i sam sam bio 6 sati na obavijesnom razgovoru. Znači dobio sam vizu, ispunio sam sve uvjete, točku, zarezu, mikromilimetar. I uhapsili su me u Dubaju, nisu me baš uhapsili, ali imao sam obavijesni razgovor u Dubaju na aerodromu, rekli su Mr. Devedzik, you have a phone call from Border Protection Police from Australia. Razgovarao sam sa graničnom policijom, čim sam došao u Australiju, u Perth, su me uhapsili, ispred mene je bilo 5000 ljudi, ostao sam na 6 sati sam ostao. 5000 ljudi ispred mene, samo mene su uhapsili. Prvo pitanje je bilo, John Volan... Dobro. A ovo, šta kažete na ove prosvjede što Srbi sad okreću klokane na ražnju? Počekaj, u Australiji dnevno pogine oko 50.000 klokana jer ih ima 150 milijuna, znači svaki dan automobili ih ubio brdo. Znaš šta, ja sam vidio i hrvatske zastave, ovo nije samo problem, ovo je prosvjed koji se zove No Wax. No Wax. Vidio sam da su Srbi zamijenili tamo aboriđine da love kengure. Ma ne, svi jedu, ja sam isto probao, to ti je kao kremenadlje od bilo kojeg mesa, znaš, meso, znaš šta. Da, mislim, to je životinja koja jede korijenčić. Za Nikolinu isto vidim da ocjenjujete nastup. Da, dajte nam, molim vas, 1 do 10. Da. A jel može više od 10? Daj, koliko Da, može 10 sa 10%. Ne može, ček, stani, ne može. Može sa 1 do 10. Evo 10 i po. Može. Ajde, stavi 10, točno 5. Ali razlog je čisto taj, jer znate, inače ja sam nepokretan i kad je Nikolina počela pjevati, ja sam prvi put ustao iz kolica da ugasim emisiju. Pa super, Baš mi je drago, hvala Nikolina, ovo je prvi put da hodam nakon 30 godina. Drago mi je zbog tebe, evo, ako dođeš u Pulu, bit će mi drago. Eto. Nadam se da ćeš još jednom zapjevat da ja ponovo Hoće, za kraj ćete dobiti još jednu pjesmu. Hvala, da mnoge malo su atrofirale. Hoćeš neku brzu pjesmu ili nešto onak žešća? Kak te mi paže, ti meni to reci? Daj mi nešto od Whitney Houston, pošto imam i zatvor pa da pročitam. Daj neku našu, čović. Whitney Houston, evo Celine Dion je meni jako draga i Whitney Houston. U 5. mjesecu ima koncert Celine Dion u Zagrebu, Zagrebačko Arenu, eto, ako Bog da, ali ispunit ću ti želju, eto. Odlično, ako možeš nešto od nje, u životu. Da ja prošetam do WC-a. Može, eto, hvala ti i svako dobro. Ajde, čao. Halo.